Mpumazi esemtsha bophukela apha entsimini. Betyiwa zingqele, bethwa ngamaqhwa, bethwa yindlala. Ahashem abayazi indlala ke ngoku abefundisi, ngoba kaloku kukhona i-mission support okanye i-mission maintenance. Kwakungekho kwaloo nto eyi-mission maintenance, ubusityibona ulumele ngekhangela, ubase ngamalongwe. Wayekhona ke naye ngelo xesha. Ngoku sifuna umntu kaThixo xa ephumla simvuyise, simvise mnandi ndawonye nefemeli yakhe. Ndiyakhuthaza ukuthi abangcwele bamphe izipho ezokuthi phumla mntu kaThixo, usebenzile, sikubonile. Akaphelelanga kule region yodwa, sevela kooma-Free State, sevela kooma-Eastern Province, sevela kooma-border, uhambile matata kwezi ndawo zonke. Ezinye ke ndingangazibali ngoba ndingenarekhodi lapha phambi kwam ngokubhala ezi ndizikhumbula kakuhle. Ungathi akayibalanga le yam indawo, ndiyayitsho nayo. Okulandelayo ke bathanda abantu ezokwehla kula maza. Umama uMbekushe ongusista katata uPhakamisa uswelekelwe ngunyana wakhe. Utata uPhakamisa uswelekelwe ngubrother wakhe. Utata uPhakamisa lungumfundisi, uswelekelwe ngubrother wakhe. Bayambeka, I think kule veki zayo ukuvela nalo umphanga. La family iyayidinga kakhulu inkxaso yemithandazo. Akulula, akumnandi ukushiywa sisihlobo, so bayawudinga kakhulu umthandazo. Siyabacelela umthandazo uba bancediswe ke ekuthandazeni. Naku ke okunye bathandekayo, pha eKhayelitsha bayacelwa abaseKhayelitsha ukuphuma kwenkonzo bonke baye hlanganela kwamama besifikele kum lisaziswa ngo-3 ekuseni. Ngondilibelelo mama uswelekelwe ngumama. Kodwa ke bayayazi abaseKhayelitsha, abantu abendizihlupha. AbaseKhayelitsha bayayazi, ikhona apha ekhasini, baya khona kulaa mama oswelekelwe ngumama wakhe, bayomqhuba umthandazo khona eKhayelitsha. Bazikhona ke ezinye ngaba ndiyaziphosa, ndiyacinga uba ootata bam bayawundikhawulela bahlangabezane nam kwezo ngaba ndiyazishiya ngasemva. Makhe sicele ke, sime ngeenyawo, sicelele le family yakwaPhakamisa kunye nazo zonke ifemeli nabantu bonke abagulayo. Oh, ngeke ndilibale ukuthi lo ozawuzothandaza angalibali, kukhona umzalwane ebengumzalwane wam, umrhamente wam, Eastern Cape, Fear Plus Assembly, waba yi-elder wemka phaya weza apha wazophangela apha eKapa. Usebenza apha eKapa, ekhonza apha eMandela Park. Naye kuthiwa ulele ngandletyananye esibhedlele, uyawudinga umthandazo. Cela ke uze ngaphambili tata umfundisi waseMandela Park. Ndiyabona uba ukukhula oku kundenza ndiwalibala namagama ngoku. Zota zigqibeke zonke, kuthi tshabalala, tshabalala, ube wena, ungapheli. Bawingcwele onguyise wenkosi yethu uYesu Kristu, ekuseni nje singumzimba wakho Thixo wethu onamandla, sijonga kuwe ngenxa yako konke okukukhankanyiwe. Bawo namandla onke, oh Bawo, wazana kakuhle nale family yakwatata uPhakamisa, kumkani obugcwalisa, mhlekazi omhle. Yebo Nkosi, cha unguThixo oyaziyo inhliziyo. Zwi lakho lithi Nkosi ungumthuthuzeli wethu ngazo zonke iimfefe zakho, Baba wethu olungileyo. Mabe njalo ekuseni Nkosi engcwele, yiba likhwezi lokusa ezinhliziyweni zabo, makuse kuthi gede ngenxa yenhlungu abajongene nayo, kodwa kuphole. Siyabulela kakhulu Mhlekazi nabo bonke abangakhankanywanga abasele beshiwe zizihlobo. Siyathandaza ngenxa kaMatsolo, indoda enkulu ekhankanywa kule ndawo. Bawe ingcwele, nguwe owazanayo kaloku Baba wethu ingcwele, inyama yonke wayibumba wayazi. Siza kuwe siyakhangela, ngoba kaloku imivumbo oyabethwa kuwe wagrunjwa wakulungiselelwa impilo yethu ukuze sibe ngabaphilisiweyo, noma kuthiwa siyagula sibe ngabaphilisiweyo. Uphilisiwe ekuseni Bawe ingcwele, bheka ngakuye umbonisa amanxeba. Siyabulela kakhulu Bawo. Okugqibela uthe umoya wakho ukuba ungaphakathi kwemizimba yethu enokufa, uyenza le mizimba yethu enokufa iphile. Siyabonga Bawo ingcwele uba sinikelwe ekufeni ukuze noYesu ubomi bakhe bubonakalaliswe emizimbeni yethu enokufa. Amandla wovuko lukaYesu ekufeni, Bawo namandla makaphathe impilo yalo mzalwane. Enkosi kakhulu nabaninzi Nkosi Bawo ingcwele abagulayo abantwana bakho, egameni likaYesu Bawo ingcwele ekuseni sithabatha impilo siyayamkela phezu kwabo ukuze Nkosi lizukiswe igama lakho. Nkosi kakhulu Bawo, siyabulela ezintweni zonke, singelela uthamsanqelise konke oku esikucelayo kuKristu Yesu. Amen. Kuthiwa kukho umuntu olahlekelwe zizipeks phaa ezitoilet. Kukho umuntu olahlekelwe zizipeks, umuntu ozitholeyo, cause laa mntu akaboni ngoku, udinga ezaa zipeks ukwenzela bakwazi ubona kakuhle. Umuntu ozithathileyo ezaa zipeks phaa etoilet uyacelwa akhawulezise azizise. Sawucela andanoba bebezawuphinde beze naye, ingathi u-Youth Convention unezaziso zakhe, andazi noba bazawuphinde beze. Okay, sawucela ke utata we-Free Will or umama we-Free Will abe sesiza ngaphambili. Sizohamba naye, sizohamba naye, sizohamba naye, sizohamba naye, sizohamba naye, sizohamba naye. Umnqamlezo ngomhla wenjabulo, wenjabulo, ngomhla wenjabulo, soba naye ngomhla wenjabulo, Sizocela umnikelo. Amen. Omninzi. Mandiqale kule ndawo. Singabantu abatsha besinale convention kule mpelaveki. Sikhonzela kweli gumbi elikhulu nelihle lisiginye sonke, sahlala kamnandi. Amen. Sinezi zinto zenza sive kakuhle yonke into ethethwayo. Amen. Kanti kukho nezi zenza uba noba sewusekhaya uphinde uyibukele i-convention. Amen. Ithi loo nto iindleko esingene kuzo singabantu abatsha zingakanani? Zinkulu kakhulu. Ngoku ngenxa yaloo nto siyacela sizawunikela. Glory to Jesus. Sizawunikela, sicela umnikelo. Eli holo kufuneka sibhatele. Seyifikile ibhili yesixeko. Tata, inamanani amakhulu. Ngoku ndicela usicelele le mali enkosini yoba sikwazi uhlangabezana nezindleko zeli holo elihle. Uyayazi kwisixeko esidala. So sicela usicelele lo mnikelo omninzi enkosini. Masithandaze. Bawo ingcwele ise wenkosi uJesu Kristu, nangeli xesha Nkosi siza phambi kwakho. Wena nguThixo ongaxakwanto. Siza kuba sikuthembile njengoThixo wethu. Chukumisa ke iintliziyo zabantwana bakho besezawunikela, bachukumise Nkosi, banikele begcobile ukuze ibandla lingahlazeki. Siza kuwe kuba sikuthembile Thixo wethu. Siyathandaza ngaye uYesu Kristu Nkosi yethu. Amen. Siyabulela kakhulu kutata. Ukonga amaxesha. Kukho le ndawo ilapha phambi kwam iyathanda undi-irritate, bayaqhubeka abantu apha. Ngoku bendirhalela into yobana uba bekusiya ngokokwam sibe asizi apha. Xa ube apha ngaphambili ayithi suvala into oye uyibukele apha. Ngokukhawuleza ndicela nje abantu abatsha abayi-10 bancede ngaphandle kwabo bame apha ecaleni kwam, bancede baze apha kum. Abayi-10 qha abakwazi ukukhawuleza, abayi-10 kuphela. Ubusithini? Ndizocela mama ne. Bendithenjisiwe ke apha izolo. Andithi mosizolo bengahlanga besilambile mosizolo. Kukho abathe sitye zantathu iplate. So sizawuyenza yonke le nto sicela uba siyenze, asiquvanga niks. Amen. Kwakhona abathembisa asizubaleka. Kukho nabavele ndithi ndawumapha bavele baqobe, oh, alelaphara. Abaleke ne. So kuthiwe namhlanje ndizubaleka. Amen. Sizawunikela ne. Sizawunikela imali eninzi njengoba besenditshilo. Ndizama uyenza lula kuba bekusiya ngokokwam. Ndicela uyi-one andilandele. Apha mntanam. Yabona ezi row zontathu zezakho ezi ndizipha wena. Usuka apha kumama uGugu uyotsho phaa ngaphambili. Ndizipha wena zontathu. Apha kwezi row zontathu ndicela i-1000 rand qha bootata bam. Sawudibanisa bomama bam. Izofika apha ithi 1000. Deal, no deal. Deal, all right, it's a deal. Iyangena i-1000 rand apha. Ndicela omnye futhi. Xa isitsho ingoma noko thina siyabona ngozi le ayinabungozi le indawo. Abantu abalimazayo ngabantu abaphana abangayiboniyo. Singeza thina kweli cala njengoba bethatha phaa, thina singazizela apha siqale phaa kweetatam sithi sibe sesisiya nakweli cala singakwazi uzizela size ngapha. Naphaa phezulu siyakwazi ukuhla size ngapha. Ndicela i-500 qha kwelaa cala, nalapha ndicela i-500 qha. Phaa phezulu. Ndicela siyitsheke bantwana basekhaya. Sihla phaa kumama uMthonjeni, nani siyeza kweli cala. Naphaa ndicela i-1000 rand phaa phezulu. Konke phaa i-1000 rand sihla phaa size ngapha. Sezingapha ezi-1000 seyigcwele ngapha siyayibona. Ndimbona phaa kude wena umsophi wena. kaThixo likhalela phaa kwalapha, uqonda into bazukwazi uhle bonke. Nakwelaa cala ukhona onyukileyo uphethe ijezi yakhe. Kwangaloo moya sisaqhubeka lijongile mntanam, ningamoyiki nini, uthunywe apha ezantsi. Uzuli pha, pha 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 pha. Uzuli pha, pha pha. Siyabulela kakhulu. Masibuliseke bafuna sibonke, sibulise ootata noomama, sibulise iindwendwe zethu zonke, sibulise ibandla lonke labangcwele egameni leNkosi Yesu. Yho, abasezantsi kusithi ntoni sinyuse i-altitude? Qala ke sinyuse i-altitude ka-amen. Siyabulisa ke bangcwele egameni lenkosi uYesu. Sizofuna imali. Asingomaphara, lo mama beyelapha yedwa iphara. Thina singawo amaphara tu. Funza ubheka amehlo. Funeka ndiqinisekise uba ulophara. Now njengoba sokuqala nje sokuqalela abakhonzi bakaThixo abasikhonzileyo kule mpelaveki. Ngoku njengoba ndihleli phaa phantsi ndiphethwe nguProverbs 11. UProverbs 11 uverse 24 uthi kukho ohlakazayo aye esanda ngokwanda. Kukho ndiyoyike laa pati yesibini. Ithi kukho nalo olapha endicela uba ngaba makaguquke ngoku. Lo uProverbs 11, oh nangu umama oliphara, sosincedisa napha. Right. Ithi ke kukho nozinqandayo. Eyi madoda, yenzela uba singathanda ukucula qha kanti sizinqanda ngokucula noxhentsa. Kukho nozinqandayo kokufaneleyo, le nto evakalayo. Kukho lokhu uthi kufuneka enikele azinqande. Unawo umoyana wobuphara ke lowo. Nawo umoyana wobuphara. Ithi hayi andithethi wena, Sheyidorha, andithethi wena. Ngoba into ethethwa yile vesi, eyi madoda ibuhlungu laa nto ithetha, ithi kuye kuba yintswelo. Ngoku ke bangcwele, ndiyava nyhani uba ngaba siyatsha. Uyayibona imali, xa ndinike nje umzuzu ke ndiyithethe le nto. Imali yi-currency esirtyulethayo, ayithandi kuvalelwa. Umntu oyivalelayo ayibuyi xa iphumile kuye, ngoba imali kunyanzelekile ukuze ibe effective, iphume ingene, iphume ingene, idalelwe loo nto. Now siyahlwempuzeka because siyivalela too much imali. Siyahlwempuzeka because siyayoyika imali. Imali ayifuni umntu oyoyikayo, ayifuni nomntu oyivalelayo. Ifuna umntu nje ongayikhathalelanga, ozayinikela ngokungakhathali. Uba ngaba yi-200 rand, ube ndifuna inowuthi ye-500 nam ngoku. Le 200 kudala ikhona, ingaske zinyuke sibe neenowuthi ze-500. Ngoku ke njengoba ngaba uThixo esinike his best through the weekend, ndiyacela simnike his best, simnike our best. Sizawumangale nantsi nomapha abantwana bam. Sayisusa le tafile. Sayisusa, kuzawuthandaza umfunzi ukubheka meva. Siyabazi abantu abayaziyo imali. Ngoku ke itim yam inobheka meva phakathi, kuzawuthandaza yena athandazele isipaji sakho esingasindiswanga. Ngoba sokho abantu bakaThixo ngoku asizifuni izipaji neephesi ezingasindiswanga, masiguquke ziyeke imali kaThixo iphume. Inaka mfuthu ubheka meva kawuthandaza. Ndisezawuthandaza. Haleluya. Ndisezawuthandaza sengathi ungangaphoswa yile ntsikelelo. Uyandiva? Uyandiva? Sengathi le ntsikelelo yezicaka zikaThixo ezisetyenzisiweyo nguThixo kusukela ngoLwesihlanu, sengathi ungazithathela le ntsikelelo. Sengathi kweli holo kungabikho namnye oshiyekayo. Ukuba unanto esandleni, noma ungagqitha ngenqindi lakho, uThixo uyayibona inhliziyo yakho. Masivala amehlo. Bawo ingcwele, Thixo wethu onamandla onke, imali sinikwa nguwe Baba, sizawunikela ngenxa yezicaka zakho. Iso lakho malibabone. Haleluya. Sizawuvula lo mzuzu beze babone Nkosi, babuyele emakhaya beboniwe nguwe, egameni lenkosi uJesu, amen. Sakwenza ngolu hlobo ke bangcwele, siyazi uba le nto ingalithatha ixeshana kodwa uba siyakhawuleza ingasicela amadoda onke. Ndikulaa ntanga yokuthi madoda, ungathuki uba ndisithi amadoda, ndingathi utata. Ndicela amadoda onke anyuka azotshona koJew Street aphezulu ahle. Isizathu uba ndibize nina bobawo, ndiyazi uba xa kuqale nina akubikho stress tu. Ndibiza amadoda namadodana, amadoda namadodana, zile zanto zibephezulu zisezantsi, ezantsi konke into zoba ezantsi, size ezantsi. So ngamaxesha nitshiswa yintoni? Ndifuna wonke umntu ongatshatile, wonke umntu ongatshatanga. Mamela, mamelani bangcwele, mamelani, mamelani please. Ndifuna abantu abangatshatanga. Mamela, mamela. Ukuba awumazi umntu ongatshatanga, namhlanje uza kumbona. Ndifuna abantu abangatshatanga benyuke ngapha, bazawuvela phaya. Abalapha benyuke ngaphaya, bavela apha. Abaphezulu behle, bazagijima. Nyuka, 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 nyuka. Nyuka ngaphaya. Thank you. ke aba. Aba funeka usiqine phansi. Uzawuthi hlalani phantsi bathi ayiyekeki. Khangela ngoku ke sithethe ngoku ke sithethe inyani. Ke sithethe inyani, ke sithethe inyani. Aba bantu sababiza ngoku. UThixo xa basikelela ababizi isikuta athi bazodilivarishwa ingathi ingxami ayifiki ihamba nge-Oshkosh leya ihamba ngo-18 years ithi xa ifikile nangoku sibabiza mva baphantsi itoyitoya ke mntu bangaba xa nigqibezela phaa ke niyibethe nale ndawo yetoyitoyi uba ingabi ninzi endaweni. Nqande itoyitoyi apha ingathi inzima. Ewe tata. Bomama bendinganazi uba nikhwike ekuphakameni. Besinenzi nje ukuba ngaba ngoke sawubiza nina bomama bam. Zonke iintanga neziginqi ezikhoyo kulo mnikelo. Ithemba lethu loba ngaba zizawuvalwa ngoku. Uba ngaba kukhona indawo eshotayo iyaphelela ngoku. Otata bam, mandinithulela umnqwazi mani. Niyayinikela into engenastress mani. Yho! Hayi niyayinikela. Umnikelo wena awugulisi mani, awukho stressful. Uthule nje uthe kwakho. Yebo sisi. Ndinibonile phambi kwakho ndizawukhetha apha ndiqalile laphini. Inkosi inisikelele mani. Jesus. Ngoku ndibiza. Ndibiza iOshkosh. Ndibiza i-overload. Hallelujah. Ndibiza abantu abangaphelelwayo. Jesus. Sibiza baba. Sibiza baba. Right. Ngoku sibiza igroup yokugqibela bangcwele. Le group. Yes, sir. Jesus. Sabiza le group ekuthiwa i-Sunday school. Uyazi i-Sunday school nguye wonke umntu ongakhange abe nethamsanqa loba ngu-Adam okanye ngu-Eva. Sibiza lo group qha. Uba ngaba ke wena wavela emhlabeni songu-Adam, wavela songu-Eva, uhlale phantsi shame sibizi wena. Kodwa bonke abangakhange babe nethamsanqa loba ngoo-Adam, babe ngoo-Eva, sibiza bona ngo-Sunday school. Bapha abantwana bapha phezulu. Kanti bahlabelela ingoma yokugqibela ngo sifuna usuka kule ndawo. So ngena ngokuphinde sibize omnye ungabomi, sifuna usika siye kambizo wesibili ungabomi. Ungonakala abasingambizi. Ngozo Sunday school nabo bonke abantu abayi-Sunday school endala baze ngabomi. Yathanda bhuti. Nkosi yobusa, Nkosi yothando, sengithi. Angiyakwesaba, Jesu yinqaba yami. Noma ngihamba esikhathini sokufa. Angiyakwesaba, Jesu yinqaba yami. Noma ngihamba esikhathini sokufa. Angiyakwesaba, Jesu yinqaba yami. Jesu jwala lami, lalela phakathi mina. Jesu jwala lami, lalela phakathi mina. Noma ngihamba esikhathini sokufa. Noma ngihamba esikhathini sokufa. Yes. Indaba nizawuthi ayiyekeki ngemali. Siyeza tata. Not ngezandla lezi. He makes me walk up on the wall. He makes me walk up on the wall. Mamelani bazalwane, nasi saziso bekudala nesithunyiwe. Khabe nisonqena uphazamisa kubhizi apha emalini. Pha ekhitshini eKhayelitsha kulusizi ukuba kanti sawufumana isimo sayizolo. Abantu baselwandle West abekho pha ekhitshini. Kodwa siyabulela basincedile kusasa babakhona ekuphakeni basincedisa sabavusela izitya. Siyacela babe khona abantu abanokufumaneka baye phaya eKhayelitsha bawusinceda ukupheka. Kungenjalo siyababongoza ukuthi xa sekusiza kokwa kutya ngelo xesha kuza ngalo, aba bantu baselwandle West basincede baye ekuphakeni babe khona nalapha ekuvaseni izitya. Siyazithoba kuni bazalwane, otherwise abantu abaphamba baphekayo bayi-9 kulo mhlangano wonke. Only 9. Isizathu sokuba bayi-9 kungoba abekho abantu baselwandle West. Izolo iyi-disaster ngoba iyilwandle East. Hayi mntwana, hayi ngathi ifunayo. Ndiyanicela bazalwane baselwandle West. Ndiyanicela bazalwane baselwandle West. Please, akube khona abazalwane abazinikelayo. Alright, umakuselela uthulekile babefana. Ngoku samuka athandaze. Athandaze enyukele, asesemthandazweni abize nabo bangafuni usebenza. Abize nabo, abulele uThixo ngemali le, kodwa aseseba uThixo nabo abafeli apha. Bazaziyo bangabekho bakusebenza. Bazalwane basebenza phaa kukhonza oku. Le nto le bazalwane bamasizoke apha kukhonza. Singathi uThixo esinike asisa khona sisikeleleke, siphume singatyanga siqhubeke. Ngoku siyacela uba uba iyathetha nje kuwe entliziyweni, ngofuna i-transport ngokusinceda nge-transport, sisiyobeka eKhayelitsha kungabikho nto oswelekayo phaa. Bakhona abantu abafuna eKhayelitsha bazosinceda apha, siprepare ukuba masisithe ngemoto siyise kuyosetyenzwa ukuze kungabikho disaster. In fact, uba abaphumi abaselwandle West nabani na ovolontiyayo eze sikhawuleze siyolungisa le ngxaki. Thandaza mzalwane. Enkosi kakhulu Thixo wethu ongcwele. Siyabulela Nkosi ngalo mnikelo ophuma ebantwaneni bakho. Nkosi yamakhosi, sicela usikelele apho uye khona Nkosi, usikelele, uqhamise uwandise. Thixo wam ongcwele, nendlela ozawusebenza ngayo Nkosi, usebenze indlela efanelekileyo. Siyathandaza Nkosi egameni lenkosi Yesu Kristu. Sikelela Nkosi bonke abantwana bakho nabanganikelanga Nkosi, kodwa inhliziyo yabo ibifuna wena Nkosi, uyababona. Thixo wam ongcwele, siyathandaza nangaloo mnikelo wasekhitshini. Nkulunkulu wam onamandla, phinda Nkosi ubathinte abantwana bakho. Thixo wam ongcwele, ithileke into yokuba ekhitshini nakhona kukhonza. Siyathandaza Nkosi, basikelele besaya egameni lenkosi Yesu Kristu. Amen. Sesicela ofisi yama-organize besesini. Yebo, nasese. Amen. Siyabonga bathandekayo, sesihambe baze kwabalapha. Kodwa ke sawunikela ke mntaka umfundisi uCona, athi gqabagqaba ke sizongena kwesikuzweleyo. Masibulele ke. Siyabulisa ke ngobawo baka-RCC, abefundisi bonke, iindwendwe zethu ezivela kude, ootata noomama, nolutsha lonke ngegama leNkosi uYesu Kristu. Amen. Silapha ke sile team yama-organizer. Andimboni uba uJola, utata uMadoro ubekhona, kodwa andiyazi uba uphelele phi. Okwesibini, sifike kwesi silotshi se-organization yabantu abatsha. Mhlawumbi phambi kokuba senze konke esikwenzayo, siyacela ikomiti yabantu abatsha le esithathe yazosibeka kule convention beze ngaphambili abazalwane bethu bekhokelwa uBrother Gabuza, usihlalo wakhona. Uzani icala zethu, khani bahlabelele ingoma bazalwane. Hlabelelani kaloku. Sister Njimelo, siyacela nimbize by officing. Lwabisa Njimelo, sicela uze ngaphambili. Uthandaza ndithi makabongwe, makabongwe uJesu nasemsebenzini, nasemsebenzini uthandaza Siyabulela kakhulu bangcwele. Nansi ikomiti esiorganizele lo mhlangano, ikomiti yabatsha ka-2023 yazosibeka kulo nyaka abangcwele. Sawukhumbula ke ukuthi phaya kwiminyaka engaphambili sasinayo ikomiti lapha, ixesha laphela kula period ka-COVID, kwabe ke asinayo ke ikomiti. Kodwa ekuthandazeni nasekubonisaneni uThixo wasinika ngamavolontiya indlela eqhelekileyo, kodwa uThixo wasinika abazalwane ukuze bathi pick up the broken pieces, ukuze umsebenzi wabantu abatsha siwuthathe, siwuphakamise, siwubeke kule ndawo okuyo namhlanje. Namhlanje ke simela ukuthi phambi kwemijini yonke senze izwi lombulelo kwabazalwane. Into esiyibonile kwabazalwane ukuthanda umsebenzi kaThixo nokuzinikela ngokupheleleyo. Kuthi le team isebenze kakuhle, seyijongile, ikhuthele, isihla inyuka, bekungalulanga noko ukuchola into ephansi okokuba abazalwane bayithathe bazoyibeka kule ndawo. Bantwana benkosi, hlathi netimu yakho, Sithi uThixo anisikelele bazalwane, uthini ngethimandla ekwenzeni okulungileyo, ngoba oko akulolize enkosini. UThixo aninika amandla amatsha, niqhubeke awandise ummandla wenu. Siyabulela kakhulu ngenkonzo eniyenzileyo ngeyingekho le convention, kodwa sithi egameni le-region, egameni labantu abatsha, siyabonga kakhulu bazalwane. uThixo anisikelele, aphinde anisikelele. Ama-organizer ke ndawucela noko sibaphe isandla, bangehli nje kule ndawo ngegama lenkosi. Sibonga ukugcinwa Baba, siyazi kungamandla akho. Sibonga ukugcinwa, sibonga ukugcinwa Baba, siyazi kungamandla. Sizawunikela kunobhala wethu wama-organizer utata uMbatha, ibenguye ke ozasikhokela kule item elandelayo. Over to you, Shana. Siyabonga baba, siyabingelela emva kwemini nje okanye imini nje ngelihle igama lenkosi yethu Jesu. Siyanibingelela nonke ngegama lenkosi. Siyabonga ke kakhulu ngalo mzuzu ke ngicela ukuba ngiqale ngokuxolisela umfowethu uMzwandile Ndolweni. Akekho phakathi kwethu, kube khona into engxamisekile yefamily efune ukuthi angabikho. Sithe kanje useJoburg ngenxa yaloo nto, kodwa ke unathi ngomoya nangayo yonke into. Ukwehlela ke kumgca ongasezantsi, ngicela ukuba ngipresente ikomiti entsha eza kusithwalela umsebenzi wabantu abasha ukususela ngalo mzuzu ke ukuya ke kwixesha elifanayo eminyakeni emibili ezayo. Mababe ke beqalisa ukusondela kwezaa ndawo abahleli kuzona ukwenzela ukuba sizame ukuthi sonke amaxesha. Sinosihlalo esimfumene ekuseni nje omtsha naso zombini Manono, nguye usihlalo wethu omtsha. Makeze ke azoma kule ndawo abe esekelwa ngumzalwane uMose, uthandazo Mose, nguye ubhalisekeli omtsha. Cela ukuba naye aluke eze apha. Usekretari wethu omtsha ngusista yami Mantombi, cela ukuba naye ajoyine apha estage. Ube ke esesekelwa ngusista Ntshibelo uNwabisa, cela naye uSisinwayi enyuke eze apha ngaphambili. Siya ke ngoku ke kwabasezimalini oNondyebo, sinomzalwane uBobby Bulelani, nguye ke uNondyebo. Kuqala sicela ukuthi naye enyuke eze apha ngaphambili. Abeke uyeza ke ngelokuthi kuyacaca ukuthi behlalele kude ukunalaba abakufutshane. Andibonge igama lenkosi umzalwane uBulelani Bobby ona uyeza ngapha. Ubeke sesekelwa ngumzalwane uFalkei Lubabalo. Ndiyambona naye nangegudla esondela naye ezoba khona kule ndawo uBrother Faltain. I-additional member ke ngusisi ongekho phakathi kwethu ngalo mzuzu, kodwa njengoba bekwenziwe ama-nominations ubenominatiwe yi-region yakhe okanye i-sub-region yakhe. Xa simchecka ke after kwenziwe yonke kwafumanisa ukuthi akakwazanga ukuthi abe khona ngenxa ke ye-emergency ethile naye ebangela ukuthi angabi khona, kodwa ke ukhethiwe ngoko engekhoyo. Sister Qwadikazi Bukelwa wasePalem District, uye ke i-additional member. UQwadikazi ke bayamazi ke, bekhona izolo nasentsukwini ezidlule. Ikomiti ke lena ke ekuseni nje uNkulunkulu akasisibusise ngayo ezawuthatha ke lo msebenzi ukusukela manje ukuya phambili. Bese sikhulumile ke ekuseni laphana eholweni egumbini ukuthi akukho komiti ye-convention kodwa ikomiti ye-province. Ithetha ukuthi ke loo nto abarani i-convention. I-convention is just a part of the package, kodwa kufuneke bejonge ukuthi besebenza nama-organizer, basebenza umsebenzi wale organization yethu yabantu abasha. We need to strategize together with them ukuthi ukusukela la sikhona ukuya phambili sizawukwenza kanjani ukuze umsebenzi lo wethu ubuyele endaweni okufuneka ukuthi ube kuyona. Sibathandazele ke kwenziwa konke pha phezulu egumbini, ukwethula njengamanje ke lapha emhlanganweni ukuze umhlangano ke wazi ukuthi ngobani ke iy'nkokheli zethu. Ngingabacela kama-organizer ukuthi babanike nje isandla sokubamukela ukuthi welcome. Kukhona ke nokudala zidonsa ezinye besikade zidonsa kule interim ebesikade sinayo, kodwa ke uNkulunkulu uthandile ukuthi baphinde babe khona namhlanje, babe yibo ke abazathi baqhubeke besiseva kule ndawo. Ake siyabonga ke, singanikhulula ke bangcwele, niyohlala phansi. Ngiyabona ke ogxabam nabo bathi nabo ke ngoku ke nabo bazawube sebehamba nayo ikomiti lena ke besihla nabo bengishiya ngedwa la. Akunangxaki ke, ngizawusala ngedwa ukwenzela ukuthi ke ngigqibezele ke lezi ezinye izinto zale organizer slot esiziphetheyo kule ndawo. Masisho ukuthi nanjengoba sibuya kweli xesha le-COVID kwa-expirisha zonke izinto, kwa-expirisha even ne-education board. Sithetha nje asinayo i-education board, besilinde ukuba kudlule lo mcimbi wale komiti ukwenzela ukuba after yona sikwazi ukuthi ke ku-appointwe kakuhle i-education board ezawuthi ithathe umsebenzi wabantu abasha ukuya phambili. Izinto ke zizawuthi ke zilunge. On behalf of ama-organizers siyathanda ukuthi sibonge kakhulu emabandleni ukuthi athwalisane nathi. It wasn't an easy year because umsebenzi usuka kwindawo obukade ufile khona ngenxa yesimo ebesikade sikusona, kodwa siyawubona ukuthi kancane kancane uyabuyela endaweni. Siyabonga kakhulu kwi-leaders zamabandla ukuthi naxa senza ilizwi sicela bayasabela benze njengokuba sicela, bawuthwele ngendlela zonke umsebenzi wabantu abasha. Siyabonga kakhulu, uNkulunkulu anibusise. Nobaba nomama abanceda abantu abasha, siyabonga kakhulu, niqhubeke bangcwele ukuthi nuthwale umsebenzi lo wethu singabantu abasha. Sibulela ke nakule convention esibona ibe yimpumelelo. Ezinye izinto uyawuthi mawungazi wena ube nemibuzo. Uthe xa le convention bekumele ibe last week, Kodwa ayikwazanga ukuthi ibe last week, kanti uNkulunkulu uyazi yena ukuthi iiteksi zizobe zingekho. So ke ngoku ke uma imuvela kule viki uyayazi ukuthi hayi ikhona le nto akayilungisayo. Thina sasikhala sithi hawu madoda i-convention yethu, kanti uNkulunkulu uyazi yena ekwazini kwakhe okukhulu. Siyabulela kakhulu, sibulela nakomama ukuthi bavume ukuthi siswape i-convention nonyanga wabo, bakwazi ukuthatha le date yethu, thina sithathe le date le weekend obekade kuyi-weekend yabo. Siyabonga kakhulu bomama bethu, uNkulunkulu anibusise ngendlela zonke. Ukuhlela ke kumgca ongasezantsi ngokwendlela ke ama-organizer ukusebenza kwawo kwalonyaka esingena kuwona. Before sithethe ke ngaloo nto le, siyathanda ukuthi sicacise bangcwele into ethi unyaka wabantu abasha kwalapha eWestern Cape uqala nge-1st ka-August uphele nge-31st kaJuly. 1st of August uyaphela nge-31st of July. Why si-mentiona le nto siyicacisa? Ingoba abanye abantu baye bacabanga ukuthi njengoba silapha kwi-convention unyaka wethu uphela la kwi-convention. Awupheli kwi-convention, kodwa uphela end of July. Isho ukuthi uma nifuna ukusebenza ngamandla, sebenzani niqiniseke ukuthi yonke into yenu niyenza iyophela nge-31st of July, ngoba yonke into eniyenze from i-1 ka-August sesiyibalela kunyaka olandelayo. I know ukuthi kukhona ama-locals abanganalo ithuba lokuthi aphushe izinto zawo apha unyakeni, azama ngoku ngo-August aphusha, benza ama-youth week, benza yonke into ngoba bezama ukuthi baphushele ukuthi imali yabo abazoyiripota econventionini ifike seyiphezulu. Kwathi ngelishwa kanti unyaka wethu uphele nge-31st. Sayibonga kakhulu loo nto bangcwele ukuthi niyenzile, kodwa ke ngoku ke asangakwazi ukuthi siyibale loo mali, sibalele kulo nyaka ophelileyo. Ithetha ukuthi ke nizawuqala at a very strong rate, niqala ngale mali ebenikade niyenze ukusukela nge-1st ka-August, iyona enizawusebenzela phezu kwayo ke ngoku for lo nyaka esesingene kuwona. Sithi ke masicacise loo nto ukwenzela ukuthi wonke umuntu ayazi ukuthi that is how unyaka wethu as abantu abasha works. Sibonile ke ama-report epresentwa lana izolo. Umsebenzi wethu bangcwele wehlile, kodwa ke yimeko esi-understandayo, akho nto esisolayo. Ngo-2019 sasenze i-644,000, njengoba kulonyaka itotal yemali esesiyenzileyo ke ngingezungena kuzo zonke is 305,658 rand 98 cents. Ungabala ke nawe ukuthi ke from 644 ukuza ku 305 sehle ngento engapha kwe 50%. Asisoli, kusetshenziwe ngendlela okusetshenziwe ngayo kwimeko obekade kuzona. Kodwa ke siyamkholwa uThixo ukuthi kunyaka ozayo ngexesha elifanayo we are not going to be reporting at this level. We will be going back to where we belong. Ngizwile ke phaya e-Inland, kuthiwa phaya e-Inland yilo nyaka nje lonke apho i-Inland ibalelwa kwezaa ndawo ebalelwa kuzo. Kulo nyaka ozayo ayizubalwa kwezaa ndawo ebikade kuzo. Ngithe ngisasabele e-Inland, ngayizwa nayo uLwandle East nalo ukuthi nalo luyabhavula. Angisathethi ke iTigerland. I-Vanguard ke ushilo u-organizer wakhona wathi hayi siqalile nje asisayindawo, uwaya waya. Uthe umntakajini yabona indawo lapho ngikhona ayiyenzi mistake yokuba ibe semsileni okanye ibe phakathi, iba senhloko. Utsho phaa kum isiphaya, nanke naye ehleli phaya. Kodwa ke kuzokwaziwana ku-2024. Nathi kwiindawo zethu sakwenyusa amasokisi, kuyawusetyenzwa ngoku. I-COVID idlule, asisezuba na-excuse ye-COVID. We have to go back to where we were, njenge-region okanye njenge-province yase-Western Cape. Asizuba namatrofi kulo nyaka, nangenxa ke yesimo ke esikusona, kodwa kunyaka ozayo yonke into izawubuyela esiqhelweni, sikwazi ukuthi sibe namatrofi, yonke into ihambe ngendlela obekade kusetshenzwa ngayo. Okokugcina ke sengisuka, ama-organizer siye sagqiba ukuthi ngenxa yesimo bekuyisona, sithe kwezi ndawo besi-allocate kuzona, sathi xa sizama ukuthi siyazifilisha ukuthi ingabe sisebenze kanjani, sisathi siyaziva, saqonda ukuthi hayi mana siziva kakuhle. Masithi siyayisheka neminqwazi yethu, safumanisa ukuthi iyajikeleza apha enhloko, ayimanga ndawonye. Sagqiba ke ukuthi ake sibuyele back kwiindawo zethu. Ithetha ukuthi asiziwashintsha ama-organizer ngokwe-allocation kulo nyaka ozayo. Ibholani, umfundisi uMadolo nguye osazoba responsible for yona. I-Cape Point izaba ngumfundisi uGabhuza ozabe ese-responsible for i-Cape Point. Kanti i-Inlands izaba ngumzalwane uMbatha, nguye ozaba responsible for i-Inland. Lwandle East ngumfundisi uDubulekhwele, nguye oseLwandle East. Kanti eLwandle West ikwangumfundisi ojongene neLwandle West. E-Overberg ngumzalwane uDolweni, nguye ose-Overberg. ePaarl ibe ngumzalwane uPondo, nguye osePaarl. Kanti eTigerland ngumfundisi uCona. Then ke Vanguard ne-West Coast. Isami ngalolo hlobo ke i-allocation yethu kulo nyaka esizawungena kuyena. Kuyawuthi ke kunyaka ozayo ke siyawubona ke ukuthi iminqwazi yethu iye yaqina na. Kodwa kwangoku isadinga i-elastic, safune siyibambe noma kakhulu ke uphi ke umbhexeshi wale. Masibulise kutata befundisi, amen. Masibulise emhlanganweni ngegama lenkosi uYesu. Asafuna ukutya xesha ngoba selihambe kakhulu, amen. Okwam nje into endizoyenza incinci kakhulu yonke. Sizobulela ngoba nilapha kulo mhlangano we-convention wabantu abatsha. Sibulele nemithandazo, bekungelulanga nyani njengoba besiququzelela nje lo mhlangano, bekungelulanga njengoba besitsho otata, umhlangano wethu bofanele kule weekend iphelileyo. Saxelelwa phofu sekulate uba hayi umUA awusafumaneki, besesibhukhile senza yonke into, kodwa hayi awusafumaneki ngoku, kune-netball ntontoni World Cup and izabe idlala apha eMUA, so uMUA andisawufumani. Heyi, sayithini le nto, sipostpone i-convention ke ngoku sithini? Hayi, sathi asizuyipospone i-convention, siyise kwidate ekude, masikhangele nje lapha kufutshane. Sabamba ootata bethu baka-RCC noomama, ama-organizer, satshintsha nje saswapha iidates, sazoba kule weekend, bona bathatha leya yethu. So siyabulela kakhulu ukuthi nyhani uThixo uneendlela zakhe, ngoba uba ibikule weekend iphelileyo ibingaziba khona, ngoba i-strike seteksi kwanzima, kwayi-chaos eWestern Cape, akwahambeki indawo yonke. So uThixo ebeyazi yena, amen. Laa netball ebephephisana njengayo, ebeyazi into ezayo yileya ibizabe imbi bisenzeka last weekend, amen. Kodwa ke siyambulela uThixo. oye wawenza lo mhlangano wanempumelelo ngendlela emangalisayo. Amen. Sibulele ke nevisitors zethu zaseTranskei. Makasishayele izandla iTranskei. Haleluya. Bayasithanda abazalwane aba mani. Yo, from 2007 uqala kwethu iconvention yethu eKapa mnune, sizimela siWestern Cape, sisuka eborder. Eyona region yazo sixhasa yabalapha ile Transkei niyibonayo namhlanje. Amen. Every year benza sure balapha and baza beyikhwaya bafike bacule. Nganisa izandla Transkei. Jesus. Nabo ke bangcwele banomhlangano apha kuSeptember. So ke kudla ngokuthiwa ke kuyaphekiswana. Ndicela nathi maKapa mahle, ma Western Cape, masehleni siye neTranskei ngoSeptember. Masikhoneni sibuyele ekhaya. Sobaxhasa abantakwethu ngegama lenkosi Yesu. Neposta yabo ke seyiphumile, izipika zabo zintle kakhulu, bathandazile, uThixo ubancedile. Amen. So masiyobaxhasani ke sonke, siphumeni ngobuninzi bethu. Ndiyayazi iKapa iyaphuma xa kuthethwa ngento yaseTranskei. Baphuma ngobuninzi ngeeteksi, iTranskei ixakane nathi phaa. Haleluya. Masiphindeni ke nakonyaka siyobasapota abantakwethu ngegama lenkosi Yesu. Amen. Sibulele ke zonke neendwendwe ezikhona phakathi kwethu. NeMpumalanga besibonile, andazi noba isekhona na. Cela baphakame njalo bakho eMpumalanga. Besibizile izolo, yabingekho ingabhaqeki. Cela nje baphakamise izandla aba bakhoyo abantakwethu ngegama lenkosi. Siyabulela ngabo nabo bawusapota umhlangano wethu every year, babakhona kwimihlangano yethu. Siyabonga kakhulu ke abangcwele ngendlela emangalisayo. Singalibali ukubulela izipika zethu man. Haleluya. Singalibali uthini? Ukubulela izipika zethu. uThixo usincedile ngazo kakhulu ngendlela emangalisayo. Bekungelula nakuzo. Hey, bekusiliwa, yazi bakunzima. Uve ubona izinto zihamba kakuhle emhlanganweni, but kwi-background apho bokusetyenzwa khona bekusiliwa kunzima. Amen. Haleluya. Kodwa siyambonga uThixo oyenze yonke into yanempumelelo. Sibonga kakhulu notata uGunya ngoba Sam, hey, hayi uThixo usincedile ngaye. Sasesiplanile yonke into esiyenzile, siyenze yonke into. Waye kukhona nento ikhoyo ke ye-vetting, funeka izipika zonke ziyodlula kwabakhulu ziyopasiswa. Sesigqibe yonke into, sesiplene yonke into. Baxaba i-vetting ayihambanga right, bathiwa phindani nokuplana again. Sabe sisekele iveki eyi-1 uba ibe yi-convention yethu. Sacela utata wethu sathi siyakucenga, siyakucenga ngegama lenkosi. Noba usowuplene ntoni, noba usowutheni, sesicela uba uzosisiza kule gap. Amen. So wavuma. So siyambonga uThixo ngaye. Inkosi imsikelele ngendlela emangalisayo. Noba simcele ngomzuzu wokugqibela, kodwa ke zinto zalapha ekhaya. Amen. Haleluya. So siyabonga kakhulu abangcwele ngento yonke. Sibulele ke nale team esisebenza nayo, i-preparation team yethu isebenze ngendlela emangalisayo. Niyabona kuhle apha istage, kuhle nje yonke into. Siyabulela kakhulu kubangcwele, basebenzile ngendlela emangalisayo. Singalibali ukubulela nekhitshi. Noba bembalwa beyi-7 izolo. That's why siphethe sisitya late. Xa sifumane abantu bancedisayo, namabandla beceliwe bayokuncedisa, khangavele. Nangoku ke ootata bazamile ukucenga uba noko namhlanje inamba isemncinci phaa ekhishini bayi-9 abantu abasebenzayo phayana. Siyacela abavolontiyayo abangcwele babaleke bawuncedise eKhayelitsha, singatyi leyithi namhlanje ngenxa yoba itimu incinci phayana. Kodwa siyabulela laa timu isebenzayo phayana, isebenza ngokuzikhandla ngendlela emangalisayo. Noba bebambalwa kodwa benze sure uba sityile izolo kwamnandi ngendlela emangalisayo. Singalibali ke ukubulela netimu le yemidiya. Ngabantwana bethu aba baseGoodwood, Assembly of God, phaa phantsi kwentanga yam. Intanga yam ndiphaa, ingumfundisi phaa, uphaphile, intanga ngqo. Ya, baphaa phantsi kwentanga yam. Bave bathi hayi bangcwele, sinayo iteam esiyenzinayo ubuchofane sibenzayo begududu. Siyaziveza ii-services ku-YouTube nako Facebook. Sathi bantu babambizani sifuna nina kanye, ngoba kule mihla akusafotwa video ngoku, ngoba akusathengiswa zi-DVDs, akusathwani. Into eyenzekayo ngoku, ucofa ifowuni yakho kuFacebook, ubukele i-convention yonke, ube useTranskei okanye useGauteng, uyibukele yonke le nto ibisenzeka apha, ivelile eTV. Yonke nawe bejayiva besenza yonke into apha, bavelile eTV. So ivele kuzwe lonke, yonke into ibiqhubeka kule weekend namhlanje. Sincedwe ke yilaa team yaba bantwana baseGududu, basenzele mahala yonke into, baze ne-equipment yabo, into yabo yonke, bathi sawuninceda bandla lasekhaya. Base sibashaye ngezandla man. Jesus. Yeah. Ngoba nokulungisela i-convention sithe asinamali, kunzima, kuphuma kwi-COVID, akho mali, asikwazi uba singaqasha abantu sithi mabazosifotela sibhatale iimali ezinkulu. Sathi hayi, sifuna abantu abazawunikela, bathi sakwenza kusekhaya apha, sakwenza loo nto senzayo. Benzile kuhle, nawe ubuyile phaa kuFacebook, iphaa kulaa page yonke into iyavela, u-AOG BTG Western Cape Convention. Utayipe loo nto phaa kuFacebook, iyavela yonke le nto eyenzeka apha. Nabashumayeli bethu bayavela phayana, beshumayela, besenza yonke into. NakuYouTube sesame page, AOG BTG Western Cape Convention, iyavela yonke into, ubukele. Sowusekhaya emva kwale weekend uzawukwazi ubukela yonke into ibisenzeka lo mhlangano, ukuzikhumbuza ngento ibiqhubeka. So siyabulela kakhulu bangcwele, basincedile ne-sound system. Hayi man, hallelujah. Siyabulela kakhulu to those guys at the back. They did a stunning job. Hallelujah. We bless God, we praise God. Hayi man, ndimlibala njani umntana wam Noxina. Hallelujah. Usicofela amakhosa. Hallelujah. Kwamnandi kwasusu, kwashaya umoya kwayiloo nto. God bless you nyana. Thixo akubusise ngako konke. Nkosi bangcwele, endimlibeleyo ndingambizanga naye bangcwele, siyabulela kuko konke ngegama lenkosi Yesu. Over to you, MC. Bese sicela ikhwaya ngengoma yayo. Jehova phakathi kwabonkulunkulu. Okhazimula obungcwele owenza izimangaliso. uJehova ungamandla ami, okanye ihubo lami, owama insindiso. Lithi ivangeli uma umuntu enguKristu uyisidalwa. Esisha. Lithi ivangeli. Lithi ivangeli. Umuntu enguKristu esisha. Uyisidalwa. Esisha. Lithi ivangeli. Bese sicela utata sesiza ngaphambili phakamisana ingoma. Webathandwa yeka inhlanhla yokukholwa uJesu okuphathwa Yesu, amen. Andizobiza uamen olandelayo, wanele lo ndimbizileyo. Sikhule ngelaa xesha le-gramophones. Yayiwayindishwa i-gramophone. Ngoku ke hleze ndibe tempted ukuwayindisha uamen. Ngoku ke andifuni ukuwayindisha namhlanje. Wanele lo simnikiweyo. Okokuqala kukho abacelwe baseParkview naseMakhoni ne for ukuncedisa ekitchen. Right. Ndiyibambe kukhulwa le message kodwa ke abaseMakhoni naseParkview babe ready, bazancedisa bekuphakeni ne, bazancedisa ngelaa xesha lokuphaka. IMakhoni neParkview ziyacelwa ukuba ngaba zibe khona ekuncediseni. Okokuqala masenze amazwi ombulelo kwikomiti eyongamele lo mhlangano. Amaxa amaninzi ngabo ababulela thina bangabi nathuba lakubulela, kodwa egameni lika-RCC siyabulela kakhulu bazalwane nge-effort yonke enithe put in ukwenza ukuba le convention ka-2023 ibe successful. Siyazi uba ngabani sebenze under very strenuous conditions, imeko ibingekho lula, sagqibela kudala kakhulu ukuba ngaba sihlangane ngolu hlobo siyi-youth, kodwa through it all you've been able ukuba ngaba nisihlanganise nenze umsebenzi oncomekayo. I'm sure all of us singangqina ukuba asivamile ukufika kweli xesha lokuba kubekanise kuzawubiza umshumayeli ngeli xesha. Mhlawumbi ungayijonga nje iwoshi yakho ubone uba ngaba under very trying circumstances bonke abantu abacoordinate lo mhlangano, well done. Well done bazalwane. Sibe kanti ngoku sawubiza umshumayeli ngeli xesha, asinto evamileyo. Esi standard ke singabi sasilowarisha. We should target noba ngu-12 next time. Kodwa esi standard singabi sasilowarisha bazalwane, siyabonga kakhulu. Okwesibini ke sibulele kumalungu onke ka-RCC abefundisi, sibulele koomama befundisi, ama-organizers oomama. Nangoku njengoba kuthiwa kuyashota ekhishini, bese bevolontiya bekhona, abanye babo bamkile bayoncedisa. Siyabonga kakhulu befundisi bam, siyabonga kakhulu koomama nama-organizers oomama, iigroup zonke. I-success yomsebenzi kukuba ngaba sisebenzisane, singalindeli uplanwa kodwa siziavaile whether siplaniwe okanye siplanwanga. So sifuna ukwenza ke izwi lombulelo kakhulu. Ndigqithe ke ndingafuni lotya ixesha kwizinto. Sibonga uThixo kakhulu bangcwele. Le convention has been different in many respects kakhulu. Zinkulu and zideep izinto uThixo azithethe kuthi kule ndawo. Ezinye zazo are so difficult to comprehend. Njengoba silapha nje, I'm sure abanye bethu baqala uziva ezinye, phofu most of us, if not all of us, ezinye zezinto ebezithethwa apha besiqala uziva. Sicela ke singazi-interpreti ngengqondo yomntu. Sike sithi Thixo ufuna ukuthini, ngoba ezinye zazo zinkulu zingakwenza ube excited, ezinye zazo zinkulu zingakwenza woyike. Now ngenxa yokoyika nokunga-understandi singaphela sibhuda, sizibone sikwi-state sokukhomba-khombana. Kodwa standing here in front of you, ndithi kuyadingeka ukuba ngaba sibuye ke siyothandaza kuThixo sithi, Nkosi, what do you want to do? Sithathe nalaa ngoma ethi whatever you want to do in this season, don't do it without me. Futhi okwesibini, nabantu aba uThixo ababekileyo apha, singoyiki usondela kubo xa kukho izinto esingafuna uziqonda okanye neengcebiso kwezinye iindawo esifuna uzibeka, singoyiki ukuba ngaba siba approach. Singena kwenye i-era engazange ibe khona. And njengoba singena kule era engazange ibe khona, ingasenza ukuba ngaba sibe confused. And siqhele nje mos kakhulu sivangele thina sibaleke sigqibe yonke indawo. Kodwa ngoku bekuthethwa izinto ezithi nca zihlale. And don't be shy nokuzosi-approacha nathi, don't be shy nokuba-approacha nabo, don't be shy to deal with the organizers zabantu abatsha, ngoba siphila kwi-era apho ininzi into eyenzekayo that is so capable of confusing the body of Christ. Ndithi ke mandenze ke those statement, eso statement, entliziyweni yam kugcwele umbulelo uThixo. UThixo akazoza nento ezilula all the time. Kuthiwe apha iBhayibhile is coded. Yi-challenge le ukuba ngaba we must get deeper and deeper in prayer so that sibe nokwazi ukuthi Moya Oyingcwele sincede to decode le ncwadi. And as sibona, as ixesha lisiya phambili, uYesu uzawubuya. Kuzawufuneka ngoku kuqhaqhwe amatywina. La matywina azawuqhaqhwa, some of us, because singekafiki kwi-level uThixo afuna sibe kuyo, singakawa-understand. And this is why we are making that appeal ethi it is time now ukuba ngaba sisondelane kakhulu. You've got this young lion elapha kuthi. Unyana wam lo sisondele, Singayivumeli uba ngaba abantwana bangaka ubuThixo ethetha into ezinkulu ngabo siba isolate. We need to get as close as we can to them. Ngoba abanayo enye indawo. Xa kukho amaxesha azawuhamba mhlawumbi aphazame. And ekuphazameni kwakhe he will need us. Simthi khu. Sakugqibela nini ke kuvela abantu abazaba nguzwe lonke bephuma phakathi kwethu. I think we've reached that time. Kanabo aba banikweyo noba sibacela privately. Ningavumi lihle mntanam ipride nigubungele. Ngavumi. Anybody othi kuwe, hey, watch this. Ube willing to listen. Uthe ndiloqa nje mani ngoku ngoba andizelanga ukukuloqa. Kodwa there is something uThixo ayibeke entliziyweni yam yokuba ngaba this is not the time lokugxekana, kodwa lixesha lokusapotana. Sithande khulu sibheke phambili. Kukho izinto ezinkulu uThixo afuna uzityhila. Ovelileyo masimthi khulu sihambe naye. Ngamanye amaxesha abantwana abavezayo uThixo bazawuthi bengxamile sithi thina sipholile ingathi asikho kumoya, sithi ho mfana kwam ungangxami. Athi sithi ufuna uyibeka le ayizoyibeka. Ndithandile tata uGunya into oyichazileyo yeprofesi apha nendlela ekumele uba ngaba iprofesi nesityhilelo laa nto uyichaza. After esa statement I was so pleased. Ukwenzela uba ngaba ningathi xa sininqanda lihle mfo wam nithi asinamoya. Sinawo. Yeah. Sinawo. You are our children. We are very proud of you. And want uThixo uba ngaba anisebenzise ngakumbi. Yabona nditsho in public, not even in private. Ndenzela uba ngaba xa uqina ndithi ndandiyithethe emiweni. Nomnye nabanye. God is placing a challenge to this generation. And we want to work with you. We want to share your experiences esinazo kunye nani. If you allow us, we will share those experiences. Sometimes just sharing those experiences will be hard on you. Hallelujah. Ngoba if you don't take advantage from us, the world will destroy you. Yeah. Siyabonga ke bangcwele masiqhubeke. Bendithe ndihle ixesha. I don't think uba ngaba zikhona ezinye izinto ezifuna ukwaziswa. Only one. Kandihlabele ingoma ke ndihlekele le nto funeka yazisiwe. Kodwa ningathi ayiyekeki kuyogqibisa le nto. Siyaxolisa kakhulu emhlanganweni. Uyabona xa usebenza nabantu abadala nawe usuke ube mdala. Nimbonile ngosuku umfundisi uMadola uba i-age yakhe was on display apha. Ngoku ndiyaqonda ndinayo indawana esulelekileyo. Please thatha ingxaki yakho ye-age mfundisi uMadolo ingazi kum. Ndiyawukhalimela lo moya osherishana nge-age nokulibala. The last thing emasiyenze apha before sihle, sigqibele uba ne-convention ngo-2019. Sizawuqala nje uba ngaba kwindawo enikuzo bonke abazalwane abasindisiwe usukela ngo-2020 kuzoba ngoku bake basukume bame ngeenyawo kwindawo abakuzo. Bonke abazalwane abasindiswe usuka, God bless you, usuka ngo-2020 uzoma ngoku, or from 2020 osinisikelele. Bakhona abanye, bakhona nabo bephakama, bakhona abanye napha phezulu babakhona. Sizamcela ke bazalwane banize apha kum ngaphambili uzoma bonke abasindiswe usuka ngo-2020 uzoma ngoku. Sabela intombazana lesisi. Njengokuba ngaba ngapha kusanda izifo ezizintlobo ngeentlobo, iCOVID, izulu nalo aliyekanga. Oh, babonwa ndini ubahle kwabo, kanijike nijonge ngabe banibone indlela ubahle ngayo nayo. Yabamba yi-product lena. yantoni na yexesha le-depression, yiproduct yexesha lokungakwazi ukuhamba kweentente. Usathane uvala ngapha, siphutshuluke ngapha. Hey, usipressa from all sides, kodwa sigqibeni. This thing will never stop. This thing has no end. For as long as uYesu ngekabuyi, abanye bazawusisela. Msho abanye apha khange bashunyezwe, kodwa ngumntu, kodwa ukhona into ethethe kubo yabatsala, ngoba xa sithe samphakamisa yena uyakubatsala. So sizowuthi ke ebandleni lonke laseWestern Cape, nanku umsebenzi kaThixo. Xa kuzalwa abantwana kuba mnandi ekhaya, noba usathana ebesecinga usigqibile, kodwa for as long as sisena isekhona i-ability to give birth, i-joy follows ukuzalwa kwabantwana. Befundisi bam, bawuze mfundisi umnqumeli, ningabuye ke nijonge kum. Ndiyonqena ukuthatha ixesha ngoba umshumeli ngeke ashumayele abantu ngathi zanibabeka izandla, kodwa ndiza kucela uba ngaba njengoba silapha nje sixhome izandla zethu sizijongise kubo, athandaze umfundisi umnqumeli. Haleluya. NguThixo wethu wena, nguThixo wethu wena, singabantwana bakho. Siyabulela Thixo wethu ophilileyo uba kusindiswa abantu bakho. Thixo wethu namandla wonke, uthe wena uba uphakanyiswe abantu uzawubatsala. Siyabulela Thixo wethu namandla wonke uba sibona abantu bezalwa enkosini, uba sibona abantu bebuyela kuwe, ayingomsebenzana omncinci. Thixo wethu onamandla wonke, ongendawo uyalwa lokuthi abantu bakho basindiswe babuyele kuwe, kodwa wena ubatsalile wabakhupha embusweni nasesandleni songendawo. Siyathandaza ke egameni likaYesu Kristu waseNazarethe ukuthi isigqibo abasithathileyo bangabuyi umva. Siyadiliza Thixo wethu iibhlorho zeendaba ephume kuzo ukuze bangakwazi ukubuyela emva ngegama likaYesu waseNazarethe. Izinto nemimoya ibabambile, bakhulekile kuyo ngegama likaYesu. Siyabulela, akakho umntu ongawenza lo msebenzi ingenguwe, kuwe wedwa onamandla onke. Yiloo nto nasemini sithi uzuko, imbeko, amandla sizibuyisela kuwe ngenxa yalo msebenzi. Nkosi bawo, phinda ngemihla yethu uvuse abantu bakho bokwenza your core business, ukuthi wena sikuphakamise njengenyoka yombethu entlanga, sikuphakamise Thixo wethu onamandla wonke. Zukiseka, sikela Nkosi yamabavangeli nabantwana bakho, banike intshisakalelo yokuthi bayothetha ngalo izwi lakho ukuze kuguquke abantu, basikele ubafihle egameni likaYesu. Siyabonga bawo, siyabulela, konke esikucela kuwe kwenzekile. Thixo, sibasikelele, sithethe intsikelo yamazulu phezu kwabo, izinto ebezibabamba sithi mazihambe, siyazithetha ukuthi ziyahamba ngegama likaYesu. Lolo thena ntoni esicela kuliza. Ezintweni zonke. In Jesus' name of Nazareth. Amen. Thank you. Siyabulela kakhulu ke, siyavuya bazalwane ukuba nani. Buyelani ke niphinde niqhubeke kumkhonza uThixo kwi-local zenu. Inkosi yoxolo inisikelele. Kwesi sithuba ke bangcwele, ngaphandle koweyista ixesha, ndiyayazi le nto kuma kwesi stage sijongane nabantu abaninzi kangaka, ungangafuni ukuhla apha, kodwa lixesha lokuhla ngoku, mandihle. Siyayibonga inkosi. Le experience endiyibonayo, ndingakhuthana nangezi zitulo apha, akho mntu othandayo ukuhla kule ndawo. Simbonge kakhulu ke uThixo kule mpelaveki. uThixo usithumele izigidimi zakhe ukuba ngaba zizosinika izwi lakhe, zisinika umyalelo ukuba ngaba siphi ngoku, sifanele ukwenzani. Phakathi kwethu ke sinabazalwane bethu, uMbatha Mashaye, umfokaGunya, osuka kweli laseTranskei, ehamba khange ndiphose uyibuza uba ngaba kweyiphi ilali phaa, ngoba ndiyazibona ezizokuthatha nantoni, kodwa sifuna ilali thina, simazi umntu nelali yakhe. Ya, awusebeyithi Frey ilali, mani ndingathethi into ngeLady Frey, sifuna intshumayelo qha ngoku. Utata uGunya akahambi yedwa, uhamba nonkosikazi wakhe. We are so blessed ngoba amathuba okuba ngaba umshumayeli ahambe nonkosikazi yakhe awamaninzanga ncam, hayi kuye yedwa kodwa phantse kubashumayeli bonke. Kodwa namhlanje uThixo kule weekend, uThixo usenzele inceba ukuba xa siza apha, aze ehamba nowakwakhe, isitharara sakhe. Andifuna ukuthi better half, ngoba she's better than the better half. Onke baqhwaba izandla, bezade inoba batshatanga baqhwaba izandla. So siyambonga kakhulu uThixo, besele namkele, kodwa sifuna ukuthi kuni inkosi inisikelele, ngoba thina seyisikelele ngani. Nibuye ekhaya, nisibulelele nasebantwaneni, nisibulelele kwifemeli yonke, nisibulelele nasebandleni elisuka kulo, neregion elisuka kulo. Nithi siyambonga uThixo kakhulu. Sibabonile abasuka phaa phesheya kweNciba bephumile, abaphumeli ispika qha. Siyabathanda abazalwane baseTranskei, baphuma noba ispika ngubani. Kodwa ke ngoku isenze safilisha even better than ever before, ukuba ngaba athi utata uGunya elapha bazoba khona nabo. Xa umama uGunya ebambileri, bakhe udonga around them, because basuka ndawonye. Siyambonga uThixo kakhulu. uThixo usincedile, mandiphelele kuloo ndawo, usincede kakhulu. Otherwise uba ndingangena ndingahamba kube kude. Sizambiza ke, kodwa ke siphinde kakhona sidlule ke, si-appreciate into uThixo asenzela yona siyi-Western Cape. Asithathele umfana omncinci azoshera ipulpiti. Na andifuni akho makhwekhwetha mosezulu, kodwa azoshera ipulpiti notata uGunya noko osele enendawo azihambileyo. Siyambonga uThixo. Hlathi, asikwazi nokuthi hlathane because akekho uhlathane qha ke ngutatakho esinokwandisa kwesi. Kuthiwe uleli liyintsunguzi, yena ihlathi, wena ulihlathi ke, yena uleli liyintsunguzi. Siyambonga uThixo ukuba ngaba uvume mntanam uba uzoma apha uyithethe le nto uThixo athi ithethe. So entliziyweni yethu siyani-appreciate kakhulu. Ngelishwa ke wena andizokubiza nabazali bakho, bazawuhlala phaa bona ngoba awukafikeleli kwelaa xesha loba uzoxhaswa tu kwaphela. Bawuxhasana bona bephaa, wena kunye notata uGunya nomama uGunya siza kuphakamisa ngecilongo 110 mntanam, uyabona? Yebathandwa yeka intlantla. Webathandwa yeka intlantla. Sikatata ndisiphose, otherwise basengxakini apha eWestern Cape. Ngoku ke into esizawuyenza, umama.